Um Festival d'Emigration huet d'Claudia profitéiert, de bekanntste portugisesche Journalist, de José Rodrigues dos Santos, z'interviewen. Mëtt Mäerz huet an der Luxexpo um Kierchbierg de 30. Festival d'Emigration stattfonnt, deen all Joers vum CLAE organiséiert gëtt a mir waren och dës Kéier nees dobäi. Nieft de gewinnten gastronomesche Spezialitéiten a kulturellen Aktivitéiten stinn awer och divers Renconteren am Mëttelpunkt vun dësem Festival. Mir hunn an deem Kontext en Interview gemaach mam José Rodrigues dos Santos, engem vun deene bekannteste portugisesche Journalisten an och erfollegräiche Schrëftsteller. Hien huet an den achtzeger Joeren e Stage bei der BBC gemaach a gouf dorophin de Korrespondent vun der CNN. Zënter den nonzeger Joere schafft hien am portugisesche Sender RTP a presentéiert do d'Noriichten. De José Rodrigues dos Santos huet um Festival säi lescht Buch presentéiert, A Mão do Diabo, Dem Däiwel seng Hand. Ëm wat et an dësem Roman geet, zielt hien eis elo selwer. Wat wëllt Dir mat dësem Buch erreechen? Mat dësem Roman, Dem Däiwel seng Hand, wëll ech d'Leit iwwer d'Kris informéieren, andeems ech eng liicht verständlech Sprooch benotzen, fir datt si sech vun de Politiker net negativ beaflosse loossen. Wéi gesitt Dir d'Zukunft vu Länner ewéi Portugal a Griichenland? Mengt Dir, datt dës Länner aus dem Euro austriede mussen? Et ass net esou, datt si aus dem Euro austriede mussen. Den Euro wäert dës intern Kontradiktioune vläit net iwwerstoen. Et ass eng staark Währung nom Bild vun der däitscher Wirtschaft, déi eng aner Zort vun Ekonomie ass. Entweder dës Kontradiktioun gëtt geléist a mär hunn eng politesch Unioun, oder net, wat méi wahrscheinlech ass. Ouni politesch Unioun weess ech net wéi den Euro iwwerliewe soll. Wollt Där schonn ëmmer Journalist ginn? Net ëmmer, mee wou ech an der Schoul war, hunn ech e psychologeschen Test gemaach, fir erauszefannen, wat meng Vocatioun ass. An dobäi ass Journalist erauskomm, an deem Rot sinn ech nogaang. A wéi sidd Dir dozou komm, Bicher ze schreiwen? Als Journalist schreiwen ech ëmmer. Ech hu mat engem Märchen ugefaang an duerno hunn ech mer ugewinnt, Romaner ze schreiwen. Ech versichen op eng interessant Aart a Weis an an enger klorer Sprooch ze schreiwen, déi jidderee versteet. An dat probéieren ech an all menge Romaner ëmzesetzen. Zu sengem Succès seet de Journalist, datt hien sech dat guer net erwaart huet. An den nächste Joere sollen zwee vun senge Bicher verfilmt ginn a bis 2015 sollen nach 4 nei Bicher publizéiert ginn.